Lettama saya ṭuan khawhnak ding ahcun sobul tuk thiam hmasa a hau, cu dih hnuah hluah tlaih thiam hmasa a hau. Nawleih-tama pa nih cun sobul kha zeitindah tlaih i tuk a si, hluah kha zeitindah tlaih a si timi kha lettama sayapa nakin a nawleih cun a thiam deuh men lai. Asinain practic in tuahter u selaw a kut vialte parh dihlak in aa din lai. Ok, tu hi sharing tuah dingmi ka siaherhmi um i cucu sharing tuah pah ah ka room hi kan vun zoh hna lai i ka room vun zoh pah khin sharing kan vun tuah hna lai. I mahka te hi ka room si. Thil pawl hi mitihin buaicur hin ka chiah hrahhram men si lem lo. Caan tam deuh cu kaa manh caan te ah duak tiah ka lungchuakmi paoh kha vun lak i vun tuah ka duh. Caan tampi ka neih lo ruang Kawl fawi ah tiin ka chiah hna. A tam deuh cu ka hman deuhmi hi leng ah ka chiah i ka hman deuh lomi hi a chung ah hin maka chung pawl ah khan ka chiah hna. I ahhin hla lei zong tuah khawh a si. Sinain hla kha cu a si lem lo. I hi pawl tete hi ka tuaitam cuahmah mi ka thilri bultan pawl kha si. A tam deuh cu man ngeimi an si lo. Na hmuh bantuk hin hri le khau sawhsawh ṭukṭek kha hei pehtonh thil fa tete khan si. Fanghra, fangnga, fanghnih thum man khan si. I mah ka room hi keimah tein ka tuahmi si. Zel zong hi keimah nih ka phahmi si. Vanpang zong hi keimah nih ka dan, innka zong hi keimah nih ka ser. I cu dih hnu ah hihi hrawl te zong hi ka ser. I keimah room caah keimah lawnglawng caan tam deuh cu kaa manh caan te tu bantuk ah khan ka duhmi kha ka hei tuah ve. I hi pawl hi ka thilri ka tuah liomi, tuah cuahmahmi, ka tuah ciami pawl khan si. Mah ca hin tutan ah sharing tuah ka duh. Sharing ka tuah dingmi cu knowledge le experience. Hi knowledge le experience cu zapi nih theihmi si, hrilhfiah a hau lo. Asinatein tutan ah tlawmpal te hrilhfiah ka duhmi an um. Hi atu maka cu buai te hin ka ṭhu lai i ka camera hi ka vun leh lai i tlawmpal te sharing ka tuah lai. Mah ka video hi edit ka tuah ti lo. Khatakhan ka vun chim top lai i upload ka vun tuah lai. Camera ka vun let ta lai. Ok, camera a let cang. Tu ka chim bantuk khan knowledge le experience timi cu aa dang ko. Knowledge timi cu cawnnak, theihnak pawl kha an si. Experience timi cu a cangmi thil, kan hmuh kan tonmi, kan tuahmi thil kha an si. Knowledge tama pawl nih cun cawn lawng te khan cawn lai i theih lawng te khan theih lai ma kha an i rinh lai. Experience tama nih cun tuahsernak lawng te khan an kalpi ve lai. Hi cu hna pahnih i an hmual an i dannak knowledge tama man i si experience tama timi kha vun langhter pah ah vun sharing tuah ka duhmi si. Tu i kan hmuhmi pawl tete kha ka experience cun si zeihmanh theihmi cu ka nei ve lo. Sinain experience kha cu ka duh. Hi pakhatnak ah tawifiannak in kal colh ko selaw knowledge le experience aa dannak kha biaknak in siseh, raltuknak in siseh, nitin pawcawmnak rian kan ṭuanmi in siseh, cun zeimaw tuchan i ṭhanchonak thil in siseh phunli hrawng ka vun chim lai. Okay. Pakhatnak ah Nawlei tama nih aa copy khawh lomi thil pawl kha kan vun chim lai. I tahchunhnak ah biaknak in kan thawk a si ahcun pastor pa pakhat nih thawngṭha a chim. I mah cucu thawngṭha a chimmi cu thawngṭha chimtu pa cu experience tama a si. Experience tama pastor pa nih thawngṭha a chim. Cucu thawngṭha a chimmi cu nawlei tama pa nih fawi tein aa copy i paste a tuah. Fawi tein makha thawngṭha kha aa copy i pastor pa nih a chimmi thawngṭha kha pastor pa nak thiam deuh in mi sinah hei chim hei cawnpiak hna, ca zong an a thla, Facebook, YouTube zongah. Khitikhan thawngṭha chimtu experience tama thawngṭha chimtu pa nakin nawleih tama copy tama pa kha a thiam deuh. Asinain a chung i kan luh i kan zoh tikah Khakha experience tama pastor pa nih a chimmi thawngṭha sermon pakhat caah khan zei bantuk experience dah a ngeih timi kha nawleih tama pa nih aa copy khawh lomi cu si. Thawngṭha chim pa nih a chimmi thawngṭha sermon a chuahnak ding ah vui zeizat dah a khuk aa bil, rawl vui zeizat dah a ulh, asiloah Vui zeizat dah a mitthli a tlak i ngaihchiat thlanglamhnak le nautatnak le hmualphohnak vui zeizat dah in asilo lunglawmhnak lunghmuihnak lunglawmhnak mitthli vui zeizat dah a tlak hnu ah makhat thawngṭha bia sermon a chuah timi kha nawleih tama pa nih aa copy khawh lomi, a cawn khawh lomi, a phak khawh lomi, a hmuh khawh lomi cu a si. Hi pahnihnak ka chim si cun vawleicung ah raltuk ah a ṭhawng bikmi pahnihnak pathumnak ah aa tel pengmi Russia zong ral aa do lengmangmi a si lo ruangah experience a ngeih lo ruangah nawleih le cawnnak le thiamnak in a ṭhancho tuk ruangah aa seihchiah tuk i Ukraine a tuk tikah a mualpho ko. Vawleipi theih a si. Ukraine in cu zapi theih zong a si lo. Cu ruangah nawleih le cawnnak i a kalmi cu a taktak tikah an tla zungzal ko lai. Hi ka zawn te hi pakhat te hal kan duhmi cu nawleih ma naa bochan deuh experience timi kha si. Hi hi ti ti ki chim tikah na theihnak kha zeihmanh a si lo ka ti bak lo. Asinain na theihmi kha experience ah canter ti tu kha ka chim duhmi a si. Na theihmi kha tuah, cucu experience a si le khakha a taktak a si timi tu kha na theihmi lawng khan i rinh ti lo. Tahchunhnak ah, Lainu tete nih ahopaoh nih siseh mehchuan te hna kha an vun chiah YouTube ah aa fawi ngai. An tuahmi cu na thiam ngai, na fiang ngai. Asinatein khakha mehchuannak dingah Ahodah si cu Eli nu rawlchuannak na si cu. Khakha bantuk rawlchuannak dingah zei bantuk dah a herh i zeitluk in dah caan an pek i meh hna voi zeidah an khangh, zeitluk in dah a har timi kha pumpak tuah hnu lawngah a harnak kha theih a si. Pumpak kan tuah hnu lawngah video pakhat tuah zongah a har kha theih a si. Video zoh he i fiannak khi a za bak lo ti kha tutan ah ka chim duhmi si. Okay, pathumnak. Lettama saya ṭuan khawhnak ding ahcun sobul tuk thiam hmasa a hau, cu dih hnuah hluah tlaih thiam hmasa a hau. Nawleih tama pa nih cun sobul kha zeitindah tlaih i tuk a si, hluah kha zeitindah tlaih a si timi kha lettama saya pa nakin a nawleih cun a thiam deuh men lai. Asinatein practic in tuahter u selaw a kut vialte parh dihlak in aa din lai. Nawleih tama pa nih letama saya pa nakin sobul tlaih ning, sobul tuk ning, hluah tlaih ning kha letama saya pa nakin nawleih tama pa kha a thiam deuh men lai. Mi cawnpiak, mi hrilhfiah, a pe dan he zeitluk hlat na in dah tlaih i zeitluk sang in dah cawi tuk te hna kha letama saya pa nakin hrilhfiah le sinpiah cu a thiam deuh men lai nain letama saya pa he thiarkhenh ṭi hna sehlaw nawleih tama pa cu a kut vialte a parh ti le a fiangmi si. Zei ruangah ti ahcun letama thiamnak ding cun sobul tuk thiam hmasa hau. Cu dih hnu hluah tlaih. Letama kan ṭuan ka kan kut hi thihrulh dihlak le thichuak dihlak le tlek dihlak in kan i din. Cu hnu lawngah sobul tlaih kan thiam. Hluah sobul tuk kan thiam. Hluah vui tampi kan ai kan kut hna kan i ah hnu lawng hluah tlaih kan thiam. Chim duhmi cu letama sayapa nih cun a kut vui tam tuk aa den hnu ah le hluah in vui tam tuk aa ah hnu ah letama saya a si. Sinain nawleih tama pa cu hluah tlaih dan, sobul tuk dan a thiam nain vun tuahter sal a kut vialte aa tan dih lai, aa din dih lai. Hi kha bantuk khan nitinte kan nunnak ah hin zeipaoh te hi lettueh practical kanmah nih pumpak i kan tuah hnu lawngah khin kan thiam khawh. Tahchunhnak thil pakhatkhat na thiam lomi na tuah, asinain na tuahmi nih na palhnak an chimh lai. Mi nih pakhat hmanh cawnpiak chimh kha a hau lo. Rian nih rian a kan chimh i thil pakhat kan tuahmi, kan palhmi nih kan thiam lonak matin tuah a si lo timi kha kan chimh bantukin experience cu saya hau lo. Zeitik hmanh ah experience ngeimi na si cun confident na ngei lai. Cun na kut nih a tang peng lai. Nawlei tama na si cun cawnnak in a dih lai i zeitik hmanh ah kut nih zong na ngei lai lo. Tutan ah sharing tuah ka duhmi cu ka video hi edit tuah lo pi a si ruangah tlamtling lomi um kho deuh men lai natein Tutan ah sharing tuah ka duhmi taktu cu na theihmi kha experience ah tlakter cang ti kha si. Hi na theihmi lawng in i rinh bak hlah. Na fa thiamnak zong i rinh hlah. Na pa thiamnak zong i rinh hlah. Na nu thiamnak zong i rinh hlah. Na unau thiamnak zong i rinh hlah. Nangmah thiamnak theihnak tuahnak bak kha na caah cun a uak bikmi 100% Na caah a ṭha bikmi cu experience kha si zungzal. Mi ta copy kha a fawite. Mi nih mi enchuanmi kha copy in mi cawnpiak le chimh a fawite. Asinain mehchuan ding ah voi zeizat dah caan a pek a hau, zeitindah sapar ning, cite zeizat paih te hna kha nangmah pumpak na tuah hnu lawngah zeitluk a har a fawi kha an i thiam lai. Cucu Life timi a taktak nunnak cu si. I nawlei i nawlei taman i si cawnnak in i dihter a si cun a paam tuk. PhD doctor nih si zongah minung cu cawn ahcun a dong ti lo. Na cawnnak kha ka upat, respect ka pek. Asinain mah nak i a ṭha deuhmi cu experience kha si zungzal. Bible siang kaimi na si zongah Kai lawng dihter hlah. Pathian rianṭuannak in na donghter ahcun a ṭha tuk men lai. Zeibantuk a cawngmi zong na cawnmi kha practice in lettuai in mithmuh kuttawk in na tuah a si cun cucu a tlingmi thiamnak a si. Knowledge kha a za rih lo. Knowledge cu a chekhan foundation ca lawng si timi kha kan i hngalh ko bu ah knowledge le experience aa dannak kha vun chim ka duhmi si. Chim ahcun a tampi. Kha vial ah khan cun aa fiang lai ti ka zumh. Hi video ka tuah lonak a sau ruangah hi te hi caan karlak ah ka rak tuahmi si. Video a dongh tiang na zoh caah kaa lawm. Hi ka video hi a ṭha ti na ruah, na lungtlin cun like, share, subscribe thazaang rak pe te tiah sawm kaan duh. Thank you for watching.